Nadie vio llegar a la directora, pero ella está allí, dura e inflexible. Este lugar es para lavar los camiones y no para que el personal se bañe. La directora no aprueba los baños colectivos. Todos comienzan a retirarse. Ramona es la primera. Huevo Duro es el único que se queda en el mismo lugar, chorreando agua. Mi hija, comprende aunque sea una sola vez en la vida. El calor es infernal. Mirándote bien, tu cara romántica no te quedó tan limpia. Uno está frente al otro. ¡Oye!